Sinapian ka naman ni Satanas Lord. Do biskut ginog. Ang lalamog. Kantado. Chiska, mama ni mo, Chiska. Mama mo, pareho, mama mo. You're going to hell now. Hi, Ma. Hi, Mom. Ay, Hello, gimbiyahan ka. Chiska, may Pinoy din, Chiska. Dili, Hari, Tony Powder. Uy, Tony Fowler. What happened? You leaving us? Tony Fowler, I'm back. Can I get it? Can I get your Can we get an autograph? Yes. Ang lipis mo on. Autographin mo ang ulo ko. Ani! Asan si Tyrone? Ani ako, ay. Santado. Asan si Mama? Ah, Iba yung ganda tayo. Na. Okay, kulay roses. Kuya, ba't ka naligaw na isda. Kabayan, handa ba kayong lumakas sa ating bansa? Tato, patay ka na eh. Huwag ka na magsalita. Ano? Sabi ko, baliw ka. Bigyan ka lang. Ay. Why aren't you moving? Oh. Uy, si Tony Fowler, naging USA na. USA! Grabe. Bro, Alejandro, I don't Tony know. Fowler ba or Tony Wet? Whetstone. Ay, Uy, ang ingay mo, umumol. Umalis ka dito, nangangamoy ka na. Ingay mo, bigyot mo. Gago ka din. yo, Nasa Alejandro. mentality nila yun. Grabe. Ha? Libog ka na, te. Kuha ka na, te. Kuha ka martilyo. Pokpok na dyan. Okay. Huy, Oh, ate, wag na. Stop na.